Hadi. Babuş söyle. Barut çocuğu vereceğim diyor. Nasıl diyor? Valla vereceğim diyor. Oğlum verecek tabii. Ben onu toplayayım. Niye vermesin? O veriyor valla. Bana kalsa ben vermem. Aslan senin üzerine mi araba babanın üzerine mi? Onun üzerine. Sen kimsin o zaman? Nasıl sen kimsin? Oğlum baban alıyor. Baban satıyor arabayı. Satıyorsa babamdan alalım. Tövbe tövbe. Babuş ben bak canım benim kalbim kırılmasın. Ben sana diyorum ki sen ne kadara koydun bu arabayı? He? Sen ne kadara koydun? Bunu mu? Ha. Koydum işte bir şeye. Sen babanın da kalbi kırılmasın, senin de kalbin kırılmaz. Ben 11.250 veriyorum ya. Sen ne kadar istemiştin bu arabaya? Ben mi? Ha. Normalde 12,5 istedim. Kaça sattın bu arabayı? He? Ha, kaça sattın? 11'e. Normalde kaça sattın? Ben değil. 11'e işte. Oğlum sen dedin ya bana 18'e sattım diye. Kesiyorsun onu. Ha? Onu şey yaptım ben. Aslan yalan olmaz ticarette haramdır. He? Ticarette haramdır yalan. He. Ha. Diyor aram zaten dilimizde. Ben sana 12 vereyim. Tamam senin gönlün olsun. Senin o gönlünü yerim. Küçük gönlünü. He. Babuş. Ben geleceğim bu hafta içi. Sen neredesin? Ha. Ben şu anda Elazığ'dayım. Elazığ'da. Ha. Tamam. Tamam. Bizim İzmir'de boru var. Ne var? Boru. Boru. Ha. Nerede biliyorsun? Güzelbahçe'de. Evet. Oradan onları al bir zahmet sana. Ben sana 12 vereyim. Onu da taşıma parası sayayım. Sana kurban olayım. Tamam. Gözün girip. Ben sana adresi atacağım. Boruları al bana WhatsApp'tan fotoğraf at. Tamam. Tamam. Öpüyorum seni. Ağzını burnunu yerim. Hadi eyvallah. Hadi babuş öpüyorum.